nang litum kerangke tumhan ka churu lo nang litum mopen nilipan karju je ASDC tum kipu nilitum Aphan je six schedule pangtang rong lo te autonomous state ke long lelu bubadi la bangke ahok kali lage ilitum ahok alam se nije nahi autonomous state ke long jita autonomous state long thoi pakseta hala six schedule paragraph 20 ateng man claim nahi ang nilitum pulo six schedule pangtang nahi tang mane six schedule apart lo hala autonomous state ka selam nahi po apota autonomous state under long to lock six schedule paragraph 20 pen pedo to kok pula te six schedule kapang tang binong po kaya lagi alam bang aku jong si nangli ilitum autonomous state jong si six schedule ateng pen paragraph 20 pen claim det tante lake general state jong yi general state jong lo ilitum hanang ke rai ye a provision ang deng hada ave la pupulo tante ang deng ave ji non ke six schedule ke do posi autonomous state long to lock sita itum Aphan nang ke rai ji a law do kok pok ada do ver pola mangke la si neli ASDC AS kali talang law HSDC along si do nelita last neli meeting ke attend dun hota pulo je abatay itum more power hangpo state hangpo hala lamdon ke je tohut ke itum a power ke long tang apota aku cipi thu dat titi la pot la bang atum chalak pik la solam bang la tu ke chini hala tum mangi karlen ke more power ke lilo nang tum power ke ong po bang ke lilo ke ong AC nang tum ke dolang power anda nang than pipo po bang te hala tum ke karlen titi hala ke chia so tum bang ke sarkar tum mang bom ke chia so do kan te la bang ke chia asosai se boleh punya tamni la pot si alang litum ke hala litum lamdon ke tok lo te la six schedule la power si kaina thon than ber ti ilitum ke hange autonomous state itum six schedule le ka hanga liti ahok la alam lo alang litum se ta hala daksi aku je than nam thu wai pak ke ti pia pot lo la ke ilitum hanang pilu lo mati la sine liki putikang hala sorni ta je itum autonomous state ke hang vek nang po setala autonomous state ke hang unhut ba separate state ke hang unhut la ke dotang power six schedule pe nang pia power anta ke than thu la ba nang pe than long le det je Aphan ilitum six schedule alam bang chini pe me nai pusi ne ligi pu la pen six schedule implement vek nang ji pusi ligi pu nang ji pu implement lo te 20 paragraph 20 implement lo te hala 244 8 hadak si do pok lo ke chini ne lang la salam komposi law lam pe po chini ne de la si ilitum alang litum ba ilitum ge hala constituent assembly debates along da kaninge do tribal atum ke modern law the nitty-gritty of modern law they do not know alam do hada la nitty-gritty mane asu asa tu kapijir pelok pelak pachihing pelok pelak alam halai hui law long lai hui tu modern du itum tribe tu nge chini ne pa ada ka ahok lo la si itum ge chini ne pot si ASDC atum power long lo more power 30 department la pe hala dak ke to they shall have power to make law see power to make law on this department on this 30 departments pusi ada ke to anke kopilo je plan nili ke chinia tengante nili la CPIM ela tumalong bongo senatum jud hala tum intention bangke hala alienation of land alienation po alama bang si ka piludon si siala tum ke karlen hala tum piludon choklo hala so alam bang close olong anke anparge ASDC CPIM ela kamelo akama we po si alang di man pa si bohong rong lo neli ka chiniga la helo ako kalang takalang lagi kapache bohong la tum se pache bohong toy pache bohong lo anke hala 30 department apu thak arong ka silam ji po silam thek det lo ke you alam mangke anke silam le det lo te pilo power ka ve det lo department le power ka le det ke the law to the law for the law used for
functioning the department, these are powers. Mane hala law hedi department asolai iji a law labang si power ke. Department ke power ke leader ke department jong ke. Non the department dubong la hedi alo weden man bang asama law pen bang solai ro aman man ke tum power wede. Ju pen yong si bisaralam PWD alo elitum si silam det asonte. Non hala 5 lakhs lote 5 lakhs pen athak lote central state government si tender call po pulong le de jile lo le yung si silam etlotik ke do an a tender ta a power amount ko an mane a poisa ko an mane chini endelo kam tui ko an mane ke om ko an mane sita council si la pa ke tender ta call po hala lo long si tok de so ne ponong le de ji galang litu non ke pon de lo si tok de ke litu hal a power binong bang claim credit la hello Kathar la sol non ta selam un mala non da silam unlang alang litum mala non ke do baka a council do man silam ripu a vedet le alang litum silam ta me ke non ta selam bela non da silam me la pen hala land alienation pu long ta land alienation silam man against land alienation pu tok dun de ta non ta me lang le non ta me lang non claim credit kente la sinili tum APHLC to ingi pulati netum election hai de tige jok ta silam le lu alang litung ni pupo kombulo alang litung silam ni governor korke de ji ke kudi governor korke de ji alang litung 163 article alam ni pudame reti 163 article ke lage MLA assembly la pen parliament alam halage India constitution itung hata ka leader ke itung ke 20 BB paragraph 6 schedule lo hadak sige tok dolo governor hala chief minister to men chingki tame seta hala tum kroi kriti claim ri po bangali la chingki pen governor anin ke hanga teng pen 6 schedule aron ateng pen si claim nang gi pu hadak ke tok du alang lito an pen jongsi jo de aku do tulang jongsi governor claim credit ante alang litum port high court supreme court am de la chu Vijay Hansaria governor lawyer supreme court a lawyer ta pulo ke hala arboretum long di alang litum port high case claim ke de non la BJP dum case claim da mele governor against people claim ke de the supreme court long dam de mele tu paisa da do bugen de la hello alang la sar nan la na tum kipen yebom la electoral la putak tal sem no na li ko som no lata alang litum claim ta me ke people claim ke de governor long da palle do photo ke ko cabinet ministry long sila so baddo ko lan cabinet minister council of ministers to president pule hai la so lam lo council of ministers atum ke criteria lam of that ke hada 20 BB along 6 schedule paragraph 20 BB along ke council of minister koi nangi badak toktik kroi krita mi ko siada ke tok kita met tama silamun governor ani ke hang teng pe governor ani hang tabar ke chok se daji 6 schedule teng se ani hang nang ji alang lita la puye athema governor atum akam ke deng ho alang litum seme ke tam netum constitution netum othip ji la pen kroi ji la pen othip ji pi phuk long le alang litum seme ke ta an ke 6 schedule le constitution ke te sa selam chu lagi debate tu itu lagi cok la debate ke dua thang nahi henon ne lo alang li hai dia setan ne li hai dia setan munit tu nang chini dun upo apa alang lagi dua itu ne li ta sasate non kitin Assam Meghalaya border lam penan ni sekarang ke thang la hai pada tak lang bang ke Karbi long untuk ne li ki pukang tung ke ASDC tung ta Johnson Bea ke hai dan lepan si kinang lu loh nelita reply pitulo mesen alang litungi puta henone kiceng amat ke mopi alam le mopi cingki bong api ke ason ka pregi mene setanon kiceng ku ke netungi pudun nangi ke la border ke 1951 aning kan kapitik ateng si do vet nangi pu do bong nangi pu si litung punang ji dahil atema khasiatum 6 schedule arlu do nang ni pu pedet le hala 6 schedule paragraph 20 along ke tribal areas ko Karbi area pupe
Khasi area puta pupe Garo area puta pe Kuki area puta pupe lake Ma area Rengma area puta pupe tribal area puta pu and then khasi tum na nang dodun me loke muthi ilitum ke chok chia bang ke khasi tum po anajir kiding nang dodun lo itung ke nominated anda pon pe that body khasi tum aphan an ke hala khasi tum bang ke khasi autonomous council tum bang ke Allah je salam tu lo Karbi pen khasi tum si council election long vote pichot long nang ji hala tum bang ka salam tu itum hana ke me si hala tu claim vote pichot long ni putet election hadak thur dun long lo ken te hala tu non Karbi tum hadak ke rem dun ver ti ke Karbi tum bang phri pho thur vare ti la puju che langun epic hala tu mang bo Karbi tu mang bo la ri boy ma lo la puju amasi inut ta hai dun un ede upesan de hai du inut pi thur chot ti kesan de hai dun un ji la lang li la bang hai nang ni puta bupe la pen didi lapang ta didi lapang aprang chief minister alang li mata Karbi atau vote pen si hai bom lo ke lai lo la sin ni tu ngi ni ke la border tu ke la ke no mat ke 1951 ateng si do bom nang aku la ke Assam government tu bang nang chi phudu nang ni ku sin ni ma tha la bang ke la tu nang chi phudu ke la Karbi pen cuma tu he di kapa chi chok pa ye theng ye pan non MP election nang le pu mati pa chi chok pa ye theng nang pa chi lang se let nang po phan ju amathala bongo senam as Ohomia tu man aning pa pe dok munak ngak tu yang alam yo lagi sir hok lu isi da pi jer jala nele tum ka ma tha bangela pulo election hai det lo te council pen ke la ke Demoskratos bude mati muluk ajakong itu muluk ajakong pen claim long po la bangge non lower sita hedi la bangge muluk ajakong kali cu jakka sunni tu manang pudulo nili si adung het ke do bang lo hala suhu nang tung election tipe hai det thak punang pu ai election hai det lo te muluk ajakong public mandate nang tum dolo te lan le wang non chin kien kan ki jak alam da cingkena state alam jak alam da cingkena bujana pudu aku la ke alang litum pepin seta ilitum chini lo demokrasi alam ke la hello itu hai det na la eta ilitum la ASDC tum bangke hai det lo hai det seta ala tum bangke la more power si deng thurong la pen autonomous state alam bangke cingki ke lo pusi tok thurong ro kom hada Assam ke pipu ke lo pusi ni thurong la di tok dun de na ye pon nili tuman ta ASDC mun ne sai selu government along le do sita ningar lo pen ge ASDC sai selu hala so ta dahil hakki jo ka bangke ilitum panang nang pachu baidet ason plan net la athema power an alang litum lo an ta selam longji a power dulu po mak lo ta selam tu the ke bohong tu rong tu meaning sing ya so hang chet kalia binong ke hang thu olo la autonomous district ke long ke hang thu olo ti long thu olo binong ke hala schedule implement pe me aton te eta high court case claim ala ASDC tunda high court supreme court ta dam unle hala so dam de kalang litu bopia por lo governor la son ke crochet ji pura law selam ra alang litum ta dam mele dam de ba alang litum inudbet ke balul Karbi Anglong autonomous council ke inud isibet ke jakong abi pura hala autonomous council dutu olang kep dolang hala tu benching room la ajakong ki pe ke tam ne kente hala ta claim ke dia lo kente you had atari ke ni lining do pe me melo kopia tarik kopiar ni lo ne la ho just semet ne li ka ningje ia bangke ili tumasi pulo la autonomous state ke hangia phan ne kuti kep poisa pidun lo bodi la jo alam mange kuti kep poisa pidun lo alang liphan election ke pe hai ke nang poisa pangrum ora akuti kuti pidunot autonomous state ke hang phan puli alang liphan ke pe hai kali alang liphan ke pe hai ke nang me thang man le dam not tu akam mange la dak hello ni li hala le bar pu da mi ko ke la Delhi ke dam tumhale lebar puneli puali ye alang li poisa pisi alang li tumhan toilo ame thangi dun de
MP ke hai bang tu ke la ke chok lo alang li dun la bang ke chok lo ki dun an ke chok lo sita hala alang li home minister along dam amasi bang phoba ala 144 CRPC do amasi dam long le det ko ma di 140 la bang ke la son kali 144 CRPC ke lote bang pho amunit ke dam long I guess idum MP bang pho munit bang phi munit che pon ra alang li Home Minister long dam ra la lu pidam dami Home Minister yong si avidet pon de Minister of State do yi home halapan pidam dami kali la ta avidet kusita alang li dak a secretary do ke home ministry alang li pan pidam dia setame la ke ilitu enong junu ne da dia pot sita alang li kidun an ke chok lo de a hokalam lage kidun an ke chok le MP me thang dun seta a memorandum man ke hala police nayo apan piro lai lo ke chok ke tim lo therak me mi adim lage la ke therak me mi ili tuman la therak dun det la bang ke therak dun nan lai acha neli hala lepar je ili tum head mystery hem ki kim hut head mystery si ili tum hang yi bodi kaita head mystery ben de chin wai head mystery si ili tum pan ili tum pan nan khan yi jat hala lebar tu mengi tum chinki ke de jige hala tu me chin wai we de jige lebar tu ke ai ngan non bang ke head mystery alam chin wai we de amat hala lebar tum toy rom son la pu alang li tum hala kar in Delhi ke dam Karbi tum le lebar pu ni pu dam kali la pu son si alang li bi de CM aba lebar le head mystery le tum le head mystery pan chinki ke de amat hala lebar pan toy rom son si bi de alam bang Neli ke hala alang litum ke dam tu mana lebar pu dam kali ke chok cia dem la hello ke cingki vek nang ge ha home ministry pe ke cingki ne il tu mesti yang aja kong do kan de home ministry pe na cingki di alang le ja kong do athema hala constituent assembly debates along ki pu ke la and ye CEM ke la ke kang tang ke minister atuma teng lo ke mati di chief minister teng lo la si Hill Area Department a Minister ta pavidet nanji puthada ke tok du ate Hill Area Minister along ke dam pulote alang li ja kong ke pavi che plan det ko ke ni CM aban la si ana ja kong du ate alang li me thang dam pu predet pilo poisa foros rong pia pot lo la si ling tum ning ke dok de ame thang si ke dam nang EM je pon toy nang alang li pi pot lo son vi thuro la hello alang litum phan election pe hai nak lo gen te litum poisa si bangai mystery ason logai thurong lo gen te litum Karbi Anglong Autonomous Council atum village court ke sengji palam chinwai ko su nelitum da do ning tum lo ala sohot aman nelitum hanang hang he de mani tum dun long le de amasi nitum ala alang litum ko pilo mga chinwai Kopilo mga perai la nilitung chini nilang non anta la si hong bom la ka chini ya pansi da sikhi village court ke seng pulote village court anchot ke kalilo la da village court ke sengi pulote la chapter 2 long sidu 19 da the Mikir Hills Autonomous District Administration of Justice Rules 1954 hala nilipi tate la sualam ha 2009 aning kan tok lo akaprek len nili ke tokali muthela suallo doko amat ko piapot si akam and edet roma palam dak boro tumpen jing cherap si nili ha pokrajar principal secretary do sila nili tum labang suallo ke print dak boro lam ben dadu yasu Dak nili pulo over 60 years old but not implemented rules of customary laws dak nili tok do abang along se to arluan ke hala arluan ke nili le tok kalilo nili ke print chot na bo komen abang nili tok do la so allo ateng pen village court pulote la ke chapter 2 long sidulo la pen Section 6 along si village court kugido. Lapen village court le dolote akapre ka court adunang kopo la sila dak subordinate district council court utadunang po.
lapen district council court puta donang po lapen labang so district council court kape doji Aphan si neli da council along secretary kame claim hut haro kreser kebra trogner kebra troxian ikan 1987 anikan ladak kang puji Aphan bor ilo inputa impulo lapen lo ke thega bang nang ye pot pusi rup sing tiso ke hai Aphan neli amasi one that si da appointed district council judge pusi amat adjust court bang ke kim lo mesen lo ki kim sumrong hanga ke hai hut arakom em ke do hut lapen neli halabang sot putekang apita putekang la judicial alam ta ningjenang kokopot kam claim nang kokopot la village court pi ni pulete judicial alam lo la posi em inut in charge pi dia nang ipuni la so putekang a em akaprek le e point nang ipun le ni ipuali muthe inut a em abang la in charge and that nang ipoba alang li le pasolai pe mi nang lapen court abang ke cheng aku ka ahem kim teng eta nang ne isiang ding along le penchong no lapen village court pulete inglong arat atum a law customary law teng basi claim poke customary law teng pen claim ji pulete dak ilitum of officer dengan chini ne daji tek daji lasi kinang ye hut lote habbe sita hang det nang podak alang litum akirap pen job etum inside nang po ba rong asar sita hai det hang det nang po kalite bu phong asar sita pen jin thong rong hang asar sita wan det nang po kusini ligi pu lapen la son thak taksi ladak ajakong tadak kipido ladak pinpo habita a point nangji puta ladak ke tok do kopini a section along la judicial court a section along habe pinpo ta a point nangji palam do la si habe pinpo ka a point tang lo recognize dun chot anta chok lo alang la chok lo pule pudun chot anta chok lo atema habe ka a point ya binong ke ilitum kalideji ba council kalideji la ke council kam kali la ke richu si claim ji pen pin pomar atum bang hadak du rong hang rong mong hadak pen si claim ni la sineli ka chini ke dak ke top ason son do nilipuan non ke ning do tu o edet lo seta sika in koi ra pho yong si ke hang pen samon pulute ke hang lo samon ke lo pen wang wedet lo te sika in koi ra pho fine en nang ji puta dak ke top do la pen sika pokep mane sika pokep la son ta konan net la ni ke tok du seta la dak ni li ke thek long ke dak rule na lang dak panel code ke avela dak panel code pulate punishment ki piji hasti ki piji a section bang dak tok de lang ki tok de de athe bang ke la hello hala customary law ke claim atum si hala swateng customary law teng ben si hasti piji ke di ang hasti ke people te habe pin po tum si ba rong asar la pen ke bu phong asar tum si la ke chini ji hanga so po chini ji po mai li do clip ke chok ke lo alang li tum phan arju mat la ta tok det nang ya por lo sita non tok te lang non anta la ke rule chot lang la ke execution of sentences decrease po bang do decree mane dak ke ko pipilo ne decree bang do lang sita la nilibat ha dak penal code abang do na lang decree pin ya bang dulu la chapter 6 along sido la bang execution of sentences decrees and orders mula dak ke tok do ke do la pen la dak pen ha civil suit lo ma ko pilo ma claim ni konat lo ma ke lu nai dak itum yung si inside un edet lo te konat lo ma ke lu nai ko dim an la dak do nai la salam la sing nili ka chinia tengke a court building bang edolo nili tum lang dam lo amahala dak che than thu ta therak me mi hoi se ta ho kalam lo da ke hala judge kang ni ye dim bang ke horbom ake joy hadi han son ji birui la pen ke sang manaram hing pring la son si ada ke do non ke la si non council tum la implement ji pulate mesen alam lo le tu ke la ke te la ke batha dun de lo la ke ni tum
khang dun de lu la so lam bang ke la ke mission alam lu muthe non ke claim nang ye so na bang ke aku do tu poplo non ilitum judicial court ta deng dun det lo abinong e judicial court of hedan ni na non e judicial court ta deng dun det lo la po sia la judicial court kapa we to det akam si claim nang po kalite halla pen upuson si kapaci kup kuma labang si ilitum mathadan kok ko nang ke neli ka chini dam ate gela ko helo criminal court CRPC pe na da kaningia so na